Alupkaya balaban evimiz var idi, pek balaban, alâ daa o evimizçe doquz qoranta yaşay. Alâ daa turuy o ev, deñiz yalısıçe balaban evi var eken, tibi tükân eken, tepesi gostinitsa eken. Bağ-bağçamız var idi, evden tepeye çıqqanda bağ-bağçamız var idi. Harbabam anda işte o bağ-bağçayı baqıp, men postoyanno harbabamnen anda tepeye o bağ-bağçıçı yürer edim. Bütün balalığım harbabamnen keçer edi, menim balalığım. Harbabamın bar eken eki dene faytonu, atnen, eki sığırı, beş dene eçkisi. Soñ raskulaçivaniye başlağanda, anda böyük bir iş işlegen adam degen harbabama. Zekirya, raskulaçivaniye başladı. Seni de raskulaçit eterler. Var da, yaz da ver bir kiyat, şto olğan malıñı veriysiñ epsini olarğa, ükümetke, soñ seniñ balañ çoqtır, seni qaldırırlar, degen. Qarbabam öyle de yapqan ğarip. Barğan, yazğan kiyat. Bütün magazinni, gostinitsasını, sığırlarını, faytonlarını, atlarınen epsini bergen ükümetke de, onıñ sebebinen qarbabam qalğan. Soñ endi keldi 44 senesi, keldiler geceniñ bir vaqtına. On beş daqqa srok bergenler. Evde bar edi anam, qarbabam, qartanam, akam, tiyezemiñ oğlu, tiyezemiñ qızı, menim tatam, menden böyügi. Aqmescitte tiyezem yaşar edi, Zeynep tiyezem. Zeynep tiyezem keldi de, onıñ da qızcazı menden eki yaş böyük. Onıñ hocası rus edi, nu, onı da cenkke aldılar. Nu, tiyezemi köçürgende tiyezem köçürmediler. Potomu çto familiyası Mazinova degil edi, a familiyası Borisova edi. Aqayınıñ familiyası. Tiyezem qaldı balasınen. Endi kime çapacaq anam? Doğru çapqan maña, meni kiyindirmeye. A men ağlayırım, eto, ya spat hoçu. İ quçaqladım a o yastığı işte. Soldat olsa da, eger sağ olsa, Alla sağlığını bersin. Naçal, okazıvayetsa, bizim yastıqları, navloçkalarını çıqarıy, içine ne eline rast keliy, ata o navloçkalarçı, derjite. Un da qoyğan navloçkalarçı, baqla da qoyğan. Ne buldu, koroçe, attı torbalarçı. Anam qaytqan bir da evge de alğan a bu pokrıvalı. Anam kelgen, o pokrıvalçı, maşinaçı uje meni sarğan. Akam barıp eçkileri, eki eçkileri bar eken, açqan da yiber, qapısını açqan, yibergen. A o eçkiler sirengecek bizim artımızdan çapqan. Akam da, eçkiler çapaylar, akam da ağlay eken. A o eçkiler qaldı, ana, ana, eçkiler qaldı. Ey, balam, er bir şeyimiz qaldı, degen qarbabam. Ana öyle de yüklediler vagonlara. O vagonlara tolğan soñ, qulaqlarımça suv, suv qıçırıylar. Suv istey halq. A o voyennıy bizim torbamızca bir çaynik qoyğan. Anam alıya o çaynigi ğarip çapay, tüt etiy parovoz qıçırıy, a o çaynigi suyunı töke-töke kelip, Ya o tovarnıy vagonlarça da çıqmaya bayağı öksek yer. Mında tepeden tutıp qarbabamnen akam çekip alır ediler anam rametli. Eki poyezd bir-biri artından kete eken. Biri ketken Özbekistana, biri ketken Uralğa. Biz tüştik Uralğa. Eki tiyzemiz tüştiler Özbekistana. A o qoyları aydağan kibik, aydadılar bizi bir, nu, qarbabam der edi, bir beş kilometr yürüdik, balam der edi. A o bir, bir sostav adamı. A o klubça topladılar. Yatmaya degil, oturmaya yeri yoq. Bir-biriniñ quçağıça oturıylar. Bir qaç künden soñ keldiler, açtılar o o balaban qapıyı, bir tarafını, i davayte po tri, po tri-çetiri çeloveka vıhodite. Keldik bir yerlere toqtadıq, bir kesek able derevânnıy Baraklar, nu, evler işte deycem. On komnata bir taraftan, on komnata bir taraftan. Onca zaklüçönnıy yaşay eken. Birinci komnataçe biz rastkeldik. Bir dene tualet na çetiri, na çetiri baraka na ulitsa. Bir dene kran, su olmaya. Kimseniñ ne çanağı bar, ne qazanı bar, ne qaşığı bar. И вот в этой комнате были мы deset çelovek. On adamğa eki pokrıval, bir dene de yastıq na vseh. Anda pek çoq dağda pek çoq yagodı. Avcılıkleri cıyar edik de, aşar edik. Bütün halq avcılekler av dağ qutardı. Av ökmekler de menim ştanım kibi qap-qara, plastilin kibi yapışuy. Qartanam qoyar edi able ökmege. Parmaçını qoyar edi able da. Av parmağına köre ölçep-ölçep av ökmege keser edi, ştobı epimizge yetişsin. Av pıçağa qarşı yapışır edi ökmek da, av pıçağı alıp yalar edik. Ökmek fantısı tökülse stol üstüne, able avuçımca cıyıp Ağzımıza atar edik. Alâ daa, men 87 yaşına keldim, ökmek kelse, ufantıqlarnı elimce qoyıp ağzıma atayırım, inanıysız, balalarım. Özbekistana Köçtük. On üç yaşında edim men. Epimiz köçtük. O vaqıtta уже babam da bar edi. После седьмого класса я хотела поступить, я очень люблю до сих пор природу и тогда любила, хотела поступить на, на агронома. И вот туда приехали, начали строить дома, начали эти узбеки притеснять. И так, короче, закончилась моя учеба. Я так, как самоучка, стала агрономом. И даже уже в совхозе, когда вот вышла замуж, даже в совхозе я работала агрономом. 57 senesi men evlendim. Köydeşimize, olar da alıp qalı, Reuf Kasımov ağayım mında keçindi, ramet olsun canına. 55 yıl yaşadıq. Qırım'a köçtük 90 senesi. Anamnen babam er yıl Qırım'a tiyezeme kelir ediler. Qırım'a. Babam var idi, evimizge varır idi, a anam varmaya olmaz idi, varıp olamaz idi. Da soñ 68 senesi biz qaçan keldik, soñ tatam dedi, men baracam evimizge, dedi. Soñ çıqtı jenşina kakaya-to. Soñ, a vı kto, dedi. Soñ men dedim, mı vot rodilis v etom dome, naşı dedı. A kto vaş ded, dedi. Soñ, nu, men dedim, Mazinov Zekirya. A eto u kotorogo bylo mnogo detey, dedi. Dedim, da, vı znaete moyego deduşku, dedim. Da, znayu, dedi. Ya rabotala v JEKe, dedi. Kogda vas vısılali, ya toje v JEKe rabotala, dedi. I vot kogda bizi Qırımdan çıqardılar, eta jenşina srazu zaselilas v naş dom. U mamı byla maşinka Zinger, i vot eta maşinka stoit v toy je komnate. I na stenke. Были вот эти огромные большие часы, тумбочка стоит, часов нет. Soñ sestra moya govorit, Тетя, тетя Полина, а, а где часы? Когда я пришла, часов уже не было, degen, dedi. Тетя Поля, а можно мы пройдем к роднику, dedim? Нет, что вы, там родника нет, там ничего уже нет, там только постройки, постройки, dedi. А как родника нет, dedim? Мой дедушка с родника воду домой провел, dedim. Да, dedi, после того, как татары уехали, родника, родник высох, dedi. Для меня Крым – это моя родина. Men mında doğdım, mında da ölmeye istirim. Allahtan istirim, Allaya yalvarırım, balalarıma da, torunçıqlarıma da, bütün cemaatımıza, bütün halqımıza sağlıq-selâmetlik versin, ortalıq amanlıq olsun. Episine, er kesge, cümle halqımıza, Vetanımıza yaşamaya qısmet etsin. Bir daa bizi mından kimse qıbırdatmasın.